Hai guys, kamu sering menggunakan efek-efek suara dalam editing video, seperti suara tepuk tangan, orang bernyanyi, atau orang tertawa. Sini, aku mau ngasih tahu cara download suara-suara efek yang unik dan ini gratis. Mau tahu caranya? Ayo disimak. Pertama, kamu buka browser lalu kamu ketik pixabay.com. Selanjutnya kamu klik garis 3 di pojok kanan atas website dan pilih sound effect. Nah, pada menu pencarian kamu ketikkan efek suara apa yang ingin kamu download. Maka akan muncul semua efek suara sesuai dengan yang kamu ketikkan, guys. Untuk mendengarkan suaranya sebelum di-download, kamu tinggal klik tombol play hitam di sebelahnya, guys. Dan untuk mendownloadnya kamu klik tombol kotak hijau yang ada di sebelahnya, guys. Gampang kan?